Welcome. It is a privilege to address you today on behalf of the Government of Greenland. Nunarput Parisimi isumaqatigiissummut ilannguppoq. Tamanna sila pissusia pillugu ataatsimeersuarnermi COP26-mi Skotlandimi Glasgowimi pisumi Naalakkersuisut siulittaasuata ullumi suaarutigaa. Greenland will do its part. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunarput silap kiatsikkiartornera CO2-millu aniatitsineq annikinnerulersinniarlugu nunarsuarmioqatigiit isumaqatigiissutaannut Parisimi isumaqatigiissummik taaneqartartumut ullumi ilannguppoq. Taamaammat nunarsuup kiatsikkiartorneranut annikillisaaqataalissaagut. Nunatta Parisimi isumaqatigiissummut ilanngunnera pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqarpoq. Thank you, Minister McLellan. Nunatta Parisimi isumaqatigiissummut ilanngunnera Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep Welcome to COP. Naalagaaffiit Peqatigiit silap pissusaa pillugu Skotlandimi Glasgowimi ataatsimeersuarnerata ulluani siullermi ullumi ataatsimeersuaqataasunut nalunaarutigaa. 80% of Greenland. Maanna danskit naalakkersuisui nalunaarfigisinnaalerpakka Parisimi isumaqatigiissummut peqataalernissap atortussanngortinneqarnissaanik sulineq Inatsisartunut tunniunneqarumaartoq, Naalakkersuisut siulittaasuat tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni oqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede avatangiisinullu naalakkersuisoq Kalistat Lund Naalagaaffiit Peqatigiit silap pissusia pillugu Glasgowimi ataatsimeersuarneranni COP26-mi peqataapput. Nunatta Parisimi isumaqatigiissummut peqataalernissaa Inuit Ataqatigiit qineqqusaarutigaat, tamannalu massakkut piviusunngortillugu. Nunat Issittumiittut silap kissatsikkiartuinnarneranik malunnaateqarfiunerpaat ilagaat, Naalakkersuisuniillu isumaqarpugut akisussaaffiup ilaanik kivitseqataasariaqarluta, Múte Bourup Egede oqarpoq. Silap pissusaa pillugu Parisimi isumaqatigiissut gassinik silaannarmik kiatsikkiartortitsisartunik aniatitsinerup millisarneqarnissaanut anguniagaqarfiuvoq, inatsisitigut pisussaaffiliisuulluni. Nunarsuarmi tamarmi silaannaap 2 graadinik 1800-kkut qiteqqunnerata nalaaniit kissannginnerunissaa anguniarneqarpoq. Nunattali Danmarkip nammatassatut agguagarsiaanut peqataatinneqanngikkaluarluni CO2-millu aniatitsinermut annikillisaanissamik pisussaaffilerneqanngikkaluarluni Parisimi isumaqatigiissummut peqataasinnaanera qulakkeerneqarsimasoq Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. CO2-mik aniatitsinerup annikillisarnissaanut nunarput pisussaaffilerneqanngikkaluartoq Naalakkersuisut akisussaaqataaniarlutik uuliamik ujarlernermik misissueqqissaarneq unitsissimagitsik taarsiullugulu nukissiuutinik ataavartunik soorlu erngup nukinga atorlugu nukissiuuteqarnermik isumalluuteqarnermut atuinermi nittarsaasinermilu siuarsaaqataasinnaasoq Naalakkersuisut siulittaasuata aamma oqaatigaa. Thank you. Qujanaq. Parisimi isumaqatigiissut 2015-imi isumaqatigiissutaavoq, nunallu 196 silap kiatsikkiartornera CO2-millu aniatitsineq millisinniarlugu isumaqatigiissummi peqataanermikkut pisussaaffeqarput. Angutinut sisamanut angummik Nanortalimmeersumik siorna oktobarimi soqqusaatsumik toqutsisimasutut unnerluutigisaasunut suliaq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ullumi suliarineqalerpoq. Eqqartuussiviullu angutit taakkua pinerlunnerni arlalinni pisuneersut ulluni tullerni arlalinni isummerfiginiassavaa. Angutit sisamat angummik 40-nik ukiulimmik siorna oktober 24-ani soqqusaatsumik toqutsisimasutut pingaarnertut unnerluutigineqarput. Unnerluutigineqartut angut inaannut iserlutik sakkortoqisumik persuttarsimagaat unnerluussisussaatitaasut isumaqarput. Politiillu angutinut sisamanut unnerluussutaat naapertorlugu taakkua angut 40-nik ukiulik isimmittarlugulu tukkartarsimavaat sumillu arlaannik ipittumik kapisimallugu. Angut taanna atisaqarani toqungasoq aqqusinermi arfininngornermi ullaakkut nassaarineqarpoq. Unnerluutigisaasullu tamarmik ukiuni sisamaniit arfineq-pingasunut pineqaatissinneqarnissaat unnerluussisussaatitaasut siunniuppaat. Suliaq Eqqartuussisoqarfik Kujallermi suliassaagaluarpoq. Tassanili unnerluutigineqartorpassuit tamarmik inissaqanngimmata suliaq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi suliarineqarpoq. Novembarillu qulingani aalajangiiffigineqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Aasianni niviarsiaqqamik 11-nik ukiulimmik ukioq kingulleq toqutsineq pillugu suliaq Ilulissani Eqqartuussisoqarfik Qaasuitsumi decembarip ulluisa pingajuanni qulingiluaannilu suliarineqassaaq. Unnerluussisussaatitaasut angut toqutsisutut pasisaq pinerlussimasutut eqqartuunneqassappat ukiuni qulini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiitsinneqarnissaa piumasarigaat unnerluussummi allassimavoq. Aasianni niviarsiaraq siorna angerlanngitsooreersorlu ujaasisoqarnerani nammineq kajumissutsimik ujaaseqataasut niviarsiaraq KJ Greenland Aasiaat aamma Willy Brandtsvejip akornanni tummeqqani toqungasoq unnuakkut nassaaraat. Tassungalu atatillugu angut taamani 27-nik ukioqartoq niviarsiaqqamik novembarip ulluisa 26-ani nalunaaqutaq 20.30-p 20.40-llu akornanni toqutsisimasutut unnerluunneqassaaq. Angut toqutsinermit sapaatip akunnerata missaa qaangiuttoq tigusarineqarpoq. Angutillu niviarsiaqqamik toqutsisimanini nassuerutigigaa politiit kingusinnerusukkut oqaatigaat. Inuit 11-t coronavirusimik tunillatsissimasut sapaatip akunnerata naanerani paasineqarput. Taakkua tamarmik Nuummiipput. Misissukkalli Sisimiuneersut Nuummukaanneqartussat sila peqqutigalugu kinguaattooqqammata misissoqqissaarneqarsinnaasimanngitsut nunatsinni nakorsaaneqarfik allappoq. Sapaatip akunnera kingulleq misissortittut 2,4 procentii coronaviruseqarmata nappaatip tuniluunneranik ersersitsisoq nakorsaaneqarfiup aamma allaaseraa. Nunatsinni coronaviruseqartut katillugit massakkut 69-iupput. Sisimiuni qamutit motorillit soorlu biilit ATV-llu taartalernerani arlallit aallarunneqarput. Taartalernerani aallarussinerit amerleriarmata biilit ATV-t allallu aallarunneqarsinnaajunnaarlugit qulakkeertarnissaat Sisimiuni politiit innuttaasunut kaammattuutigaat. Maani Sisimiuni qamutit motorillit aallarunneqallattaapput. Soorlu biilit ATV-llu aallarunneqarsimasut ulluni makkunani inuit attaveqatigiittarfianni allaaserineqallattaartut. Tamannalu Sisimiuni politiit ulapputigaat. Makkua biilinik aallarussinerit ATV-nillu ingammik uani sapaatip akunnera naasumik tassani arlalissuit politiinut nalunaarutigineqarput. Biilit ATV-llu sapaatip akunnerata naanerani aallarunneqartut ataasiinnaanngitsut politikommissærip oqaatigaa. Maannakkut uani sapaatip akunnerani naasumik tassa biilit pingasut taavalu ATV-t sisamat aallarunneqarsimasut maannamut tassa suliassaatigaagut. Inuit imigassartorsimasut aallarussisartut ilanngullugu oqaatigaa. Imigassartorsimallutik biilinik aallarussisut. Tassa taamaammat matuersaatit peernissaat pisariaqalerujorujussuuvoq, pisariaqartorujussuuvoq biilit qimannialeraanni. Silap taarsisalernerani aputikillineratalu nalaani sila taartorujussuusarpoq. Taarsisalerneranilu aallarussinerit amerlasut politikommissærip oqaatigaa. Tassa maannakkut taamatut malunnarpoq inuit tarrumut immaqa taamatut taalluaannarlugu taartumik isigineqarsinnaaneq ajoramik. Angallatit aallarunneqannginnissaannut piginnittut pinaveersaartitseqataanissaannut politiit kaammattuipput. Qamutit motorillit qimalerukkit aallarunneqarsinnaajunnaarlugit isumannaakkit. Qimaleraanni isumannarnissaa tassa imaappoq matuersaat peertariaqarpoq, biili paarnaartariaqarpoq, tassa taanna angallannermi, aqqusinermi angallannermi inatsisineereerpoq, tassa taanna malittussaavoq, biilit motoria ingerlasoq qimaannaqqusaanngillat. Taakkua tassa taamatut isioraanni taanna imminut inunnullu allanut aamma illersuineruvoq. Silap taartalernerani inuit aqqusinermi pisuinnaat biilinut aportinnginnissartik anguniarlugu Rikflixeqartarnissaat pingaaruteqartoq Karl Jørgen Lennartip ilanngullugu eqqaasitsissutigaa. Ilulissani illoqarfiup iluani najugaqarfigineqarsinnaasunik sanaartornissaq periarfissaluppoq. Illoqarfimmi tattorliuffiusutut oqaatigineqarsinnaavoq. UNESCO-p nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortitaata eqqissisimatitaanera imeqarfiullu sanaartorfiusussaa, uteqqilaassavara taanna. imaassaaq. Imeqarfillu sanaartorfissaasuanermut ilaatigut peqqutaapput. Kalaallit Nunaanni illoqarfiit inuttunerpaat pingajuat, tassa manna Ilulissat, ineriartorpoq. Aatsaallu taama inoqartigaluni ukiut nikinneranni 5059-inik inoqarpoq. Illoqarfimmili sanaartorfissaaleqineq ajornartorsiutaallunilu takornartaajunnaarpoq. Den er da rimelig stor, det er også derfor. Ajornartorsiutingaatsiaavoq, taamaattumik UNESCO-p killeqarfia ilaatigut qimerloortarparput. Sumiiffimmi tassani ajoqusiinata nunaminertamik sanaartornermi atorsinnaasatsinnik peqarnersoq misissorlugu. Vi kunne tage i brug, som ikke ville genere. Nuna UNESCO-p nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassatut eqqissisitaa Ilulissat kujammut kangiatungaani Sermermiuniittoq kisimi ajornartorsiortitsinngilaq. Sanaartorfissat pisariaqartinneqaraluaqisut tatsip imeqarfimmut sillimmataasup eqqaani sumiiffinni aalajangersimasuni sanaartornissaq aamma inerteqqutaavoq. Vi har nogle områder nede omkring søen, der er udlagt til boliger. Imeqarfiup ataani inissialiorfissamik immikkoortitaqarpoq. Taava aamma ilaqutariinnut ataasiakkaanut amerlanngitsunik illuliorfissaqarpoq. Kisiannili sanaartorfiusinnaasunik amerlanerusunik pisariaqartitsivugut. Vi vil gerne have endnu flere byggefelter. Inissianik 1100-nik inunnit 3000-init najugaqarfigineqarsinnaasunut pilersaarut kommunalbestyrelsimi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap ukioq marsimi akueraa. Tamannali aatsaat taseq imeqarfimmut sillimmataasoq illoqarfimmut qanippallaanngitsumiittumik taarserneqarsinnaappat piviusunngorsinnaavoq. Avannaata Kommunia imeqarfimmut akisussaasuunngilaq. Illoqarfik allamik imeqarfeqalissappat tamanna akisussaasuusut Namminersorlutik Oqartussat aalajangiiffigeqqaagassaraat. Hvis vi får flyttet vores Imeqarfimmut palliguteqqusaannginnermut killigititaq Namminersorlutik Oqartussat peqatigalugit nuussinnaagutsigu illoqarfiup ineriartorneranut iluaqutaasupilussuussagaluarpoq. Gode muligheder for byudvikling. Teknikkikkut ingerlatsivimmi pisortap UNESCO-p nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortitaa Ilulissani Sermermiuniittoq ilaluarinagu erseqqissaatigaa. Taannami naapertorlugu sumiiffik takornarianut pilerisaarutaalluarpoq. Ilulissat kangiatungaani atersuarni qimmiliviup ilaa aamma inissialiorfigineqarsinnaasoq kommunimi teknikkeqarnermut suliaqartut oqarput. Taamaaliussagunilli qimmit aamma inissaqartinneqanngillat. Imeqarfimmut akisussaasuusut tassa Nukissiutinut naalakkersuisoq Kalistat Lund taassumalu naalakkersuisoqarfia attaveqarfigigaluarpagut sulili akissutissarsinata. Nunarsuaq tamakkerlugu coronavirusimik toqquteqartut maanna 5 millionit sinnerpaat. USA-mi ilisimatusarfiup Johns Hopkins Universityp nalunaarsugaani tamanna takuneqarsinnaavoq. Inuit 246,7 millionit coronavirusip 2020-mi tuniluutilerneranit maannamut tunillatsissimapput. Coronavirusimillu toqquteqartut USA-mi, Indiami Brasiliamilu amerlanerpaapput. USA-mi 745.000-it, Indiami 458.000-it, Brasiliamilu 607.000-it nappaat toqqutigaat. Nunalli ataasiakkaat inuttussusaat qimerlualaaraanni kisitsisit allarluinnaapput. Johns Hopkins Universityp nalunaarsugai naapertorlugit naatsorsueqqissaartarfik Statista taama allaaserisaqarpoq. Nunani soorlu Perumi, Bosnien-Herzegovinami Nordmakedoniamilu toqusut amerlanerpaallutik. Naggasiutissatsinnut saaginnariarta. Sapaatip akunnerata naanerani Nuummi piorsarsimassutsikkut pikialaarfiuvoq. Tassami Nuuk Nordisk Kulturfestival 2021 sapaatip akunnerata siuliani sisamanngornermiit sapaat ilanngullugu Nuummi nunat avannarliit piorsarsimassutsikkut assigiinngitsunik aaqqissuussiffigaat. Nuuk Nordisk Kulturfestival kulturip silarsuaani assigiinngitsorpassuarnik pisussanik aaqqissuussisarpoq. Najuuttut eqqumiitsuliortullu pilersitseqatigiinnerannik kinguneqartumik. Aliikkusersuineq eqqumiitsuliornerlu, eqqumiitsuliortut isiginnaartullu, najuuttut pisullu akimorlugit. Festivali oktoberip 28-aniit 31-anut aaqqissuunneqarpoq. Oqallinnerit, isiginnaartitsinerit, tusarnaartitsinerit, saqqummersitsinerit, assigisaalu piorsarsimassutsikkut pikialaarnerit Islandimiit Danmarkimiit, Sverigemiit, Norgemiit, Finlandimiit, Canadamiit, Iqalunniit allaallu Italiamiit peqataaffigineqartut aaqqissuussinerit iluatsilluartut kajumissutsimik suliaqartunut ataqatigiissaarisup Maannguaq Rosingip oqaatigaa. Ingerlalluartut iluatsilluartutullu nalilerparput. Assut isiginnaariartoqaqalunilu tusarnaariartoqaqigami iluatsilluartutut nalilerparput. Tassa nunat avannarliit tamarmik, Islandi, Danmark, Sverige, Norge, Finlandi, tamarmik, Iqaluit, Canada, taavalu Italiaminngaanniit aamma peqataasoqarluni. Tassa tigulluarneqartorujussuuvoq imaattoq festivalimi pisut tamarmik. Sunnguamilluunniit ajortumik tusagaqanngilagut. Imaattoq ingerlalluartorujussuuvoq iluatsilluartorujussuulluni. Nuuk Nordisk Kulturfestival Kommuneqarfik Sermersuumit kiisalu nunani avannarlerni piorsarsimassutsikkut attaveqaat Napamiit aallartinneqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi siullermi nutaarsiassaatigut. Aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.